2022 сыл сайына биһигини уунан даҕаны, уотунан даҕаны тургутар. Бары билэрбит курдук, ол от ыйыгар Кэбээйи уонна Үөһээ Дьааҥы улуустара халаан уутуттан эмсэҕэлээбиттэрэ. Аны итии күннэр тураннар ойуур баһаардары күүдэпчилэннилэр. Ааспыт нэдиэлэҕэ Мииринэй оройуонун Арыылааҕар уот киирбитэ. Биэс тутуу ол иһигэр дьиэ, үс дьиэ умайда. Дьолго, дьолго ким даҕаны эмсэҕэлээбэтэ, быһыыр сулууспалар көмөҕө этэҥҥэ өрүһүйдүлэр. Уот өссө даҕаны нэһилиэнньэлээх пууҥҥа балачча чугаһаан турар диэн этэллэр. Уоту ойуур хаһаайыстыбатын бары үлэһиттэрэ, бары быһыыр сулууспалар уонна өрөспүүбүлүкэ салалтата кыраҕатык хонтуруоллууллар. Ол да буоллар, былырыыҥҥы хартыына хатыланыан сөп дуо диэн ыйытыы үөскүүр. Бүгүн биһиги олох үөһүгэр биэриигэ саха телевидениетигэр быһа эфиргэ тахсан ойуур баһаардарын туһунан кэпсэтиини саҕалаан эрэбит. Күндү саха телевидение көрөөччүлэрэ, мантан киэһэ быһа эфиргэ биһиги биэриибитин сэргээн көрүҥ, биэриини Роман Алексеев салайан ыытабыт. Бүгүҥҥү биэриибитин биһиги сайын 2022 ууну, уоту ортотунан диэн ааттаатыбыт. Атырдьах ыйын бастакы күнүнээҕи туругунан ааспыт сууккаҕа Саха сиригэр барыта 9889 га иэннээх 18 ойуур баһаарын умуллардылар. Ол иһигэр Алтаҥҥа биэһи, Ленскэйгэ биири, Мэҥэ Хаҥаласка иккини, Мииринэйгэ биири, Нерюнгрига түөрдү, Өймөкөөҥҥө иккини, Сунтаарга, Тааттаҕа уонна Уус Маайаҕа биирдиини. Уус Маайаҕа үс баһары төгүрүйдүлэр, барыта 787 га иэннээх тоҕус сиргэ эбии үс саҥа баһаар күөдьүйдэ. Алдаҥҥа түөрт, Мэҥэ Хаҥаласка үс, Мииринэйгэ биир уонна Орто Халымаҕа биир. Бу күннээҕи туругунан Саха сиригэр барыта 183 984 га иэннээх 96 ойуур баһаара баар. Уоту умулларарга 1300 киһи уонна 121 араас техника үлэлии сылдьар. Ол иһигэр 2 Б 200, 2 Ми 8 уонна 1 Ми 26 бөртүлүөттэр бааллар. Бу туһунан республикатааҕы суһал ыстаап иһитиннэрэр бу күнүн ахсын брифиҥҥа. Күндү көрөөччүлэр, биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит. Йорданика 38 97 диэн нүөмэрбитин билэҕит уонна WhatsApp-ка бу ойуур баһаардарын туһунан ханааларгытын эмиэ үллэстиҥ. 8 9 14 279 сүүрбэккэ 62. Быһа эфиргэ үлэбитин саҕалыыбыт. Бүгүҥҥү биэриибит кыттыылаахтарын судьяҕа ыҥыртыыбын. Көрсүөҕүм. Кирилл. Дүгэн. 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 Бүгүн атырдьах ыйын маннайгы күнэ саҥа ыйга биһиги биэриибитин саҕалыыбыт, тиэмэбитин эттибит, билиһиннэрдибит, аны ыалдьыттарбытын эһиэхэ биир-биир ааттаан билиһиннэрэбит. Саха Республикатын эһиэни олоҕор куттал суох буолуутун хааччыйыыга гражданскай оборонаҕа уонна надзорга департаменын салайааччыта Иван Андреевич Сивцев бүгүн биэриибитигэр кыттыыны ылар. Көрдөрүөҕүҥ. Якут лесресурс генеральный директор Дьулустан Иванович Хон. Здорово. Саха Республиката баһаары утары государственнай сулууспатын салайааччыта Руслан Захарович Бозиков. Растим лес тэрилтэ Саха Сиринээҕи салаатын салайааччыта Вячеслав Егорович Попов. Уонна бүгүн биһиги Саха Сиринээҕи гидрометкиин метеорологияҕа уонна агрометеорологияҕа билгэлээһин салаатын салайааччытын ыҥырдыбыт Саргылана Анатольевна Никитинаны үтүө. Үтүө Күндү ыалдьыттар, сайын отортолоото бүттэ диэххэ батырдьах ыйыгар үктэннибит. Оннуттан ааспыт нэдиэлэҕэ бу Мииринэйгэ Арыылаахха буолбут түбэлтэ эмиэ дьону сэргэн аймаата, долгуйда, былырыыҥҥы хартыына эмиэ хатыланан эрэр дуу, хатыламмат дуу диэн бу эмиэ сүрүн ыйытыылар тураллар. Маныаха оттон биһиги бүгүҥҥү биэриибитин кэпсэтиибитин ити Арыылаахтан саҕалыахха. Хөп, Иван Андреевич. Эһиги оттон бу нэһилиэнньэ олоҕор кутталы суох хааччыйыыга үлэлиир тэрилтэ буолаҕыт. Бу Арыылаахха буолбут түбэлтэни хайдах этэҕитий? Үтүө киэһэнэн өссө биирдэ. Ото бу Арыылаахха бу үбэхсис отуйун үбэҕис күнүгэрдэн бары билэргэ куду туохпут баһаар верховойдаан бу бөһүөлэккэ киирэ сырта. Ити буллаана туох буквально олох чаас аҥарын иһигэр бу улахан расстоянияны баран уонна буллаана туох диэн этиэх наада. Бу баһаар бэйэтин курумката холура нэһилиэктэн олох ыраах этэ. Оны ити верховойдаан ити умайа сылдьар частицаларын быраҕан бу үрэх нөҥүө быраҕан уҥуор баар этэ дии. Уҥуор баар этэ. Киирэн дьиэҕэ хатанан дьиэ умайыыта буолан бу реагирование буолбута. Отон бу күүс өттүттэн эттэххэ бу Мирнинскэй пожарно-спасательный гарнизон 100% барыта хаята кытыста үлэҕэ. Ону таһынан бу Ми-26 как раз бу паводок кэччитинэн бу кэлэн үлэлии сылдьыбыта. Ол туох суһаллык туох хүббэ аэромобильный спасательдаах этэҥҥэ сразу миэстэтигэр арылаахы көппүтэ. Онно улахан үлэни көмө бу Алроса компания көмө оҥорбута. Ити водовозка, БелАЗ водовозкалар улахан массыыналар бары кэлэн уонна биллэн туран нэһилиэнньэ бэйэтэ көмө буолан бу баһаар улахан хоромньута суох бу хомойуох иһин икки дьиэ уонна үс постройка умайда. Онон бу баһаарны быһыыр службалар бу этэҥҥэ үлэлээннэр улахан хоромньу тахсыбыт диэн бэлиэтии ханаада. Вот ити уот кэлэрэ сабаҕаланар этэ холобура үлэҕэ оҥордоон кэлиэн сөп диэн. Ити Нэһилиэнньэ бэлэм олорор этэ да. Угроза бар этэ. Харазы ити бу 5 3 4 километр курдук кэриннээх сиргэ бар этэ. Ону тиһин биир туох угроза диэн турбута. Этиҥҥэ бу оҕолору ити Орленок диэн лааҕыр бар, истибиккит буолуо. Ону им барыта эрдэттэн хэрэтэн эвакуациялаан. Бу киһи эчэйиитэ суох аста диэхэ. Сөп. Атыттар эмиэ кытыһыаххайын. Хайдаҕай? Оттон дьиҥинэн киһи ити арылааҕыт үрбэһэччис баһаар баар этэ. Итиннинэ өссө. Биир сыл айаҕас километр этэ. Ол онно Хүббэһэттэ чыыһылаах отойун Хүббэһэттэ чыыһылатыгар оперативный штаб биһигиттэн Ленскайтан дьону ыытын диэн хородох биэрбиттэрэ. Аны биһи киэһээ дьоммутун хомуйан ыытаммыт сарсыарда кэлиилэригэр ити баһаар баарын биллэрбиттэрэ. Онно ол биэс киһибитин ол ити баһаарга киллэрбиппит. Тиийэн уолаттар үлэлээннэр ол аҕына 6 гектар этэ. Онтон эбиэт тиикэттэн улахан күүстээх тыал түһэн дэриэбинэ диэкиттэн ити күүскэ баадык айаннаабыта. Бу биһиги халлаантан Балтараа сыл балтараа балтараа чааһынан биир чааһынан да курдук примерно там биэрэккэ диэри тиийэн этэн биэрэккэ тиийэ илигинэн өссө 500 метр өссө тиийэ илигинэн өссө ити кыым бырааттаан ити дэриэбинэҕэ кыыма түспүтэ. Онно дьиҥинэн күүс көмө бөҕө баар этэ гынан баран оттон тыаланар күүрдээх этэ көрөргө курдук. Онон тоно түргэнник реакциялааннар оттон эмиэ ити эппиттэрин курдук. Ити кэннэ оттон федеральный штаб өссө дьону ыытан билигин сүүстэн таха киһи кэлэн федеральный күүс үлэлиир авиалесохрана. Техниканна. Үлэҕитигэр холобура бу Якутлесресурска эһиги тэрилтэҕитигэр былырыыҥҥы бу баһаардар кэнниттэн туох ханнык уларыйыылар баалларый, үлэһит ахсаана биллиитэ буоллун, идэ өттүгэр техникаҕа баҕар эбиллии буоллун? Былырыын олох күүс баһаардарын күүскэ тураннар республика үрдүнэн барытынан ити биир эрэ улууска инник ыксал былааны былырыын 19 улууска тахха сылдьыбыта. Онон онтон маннык балаһыанньа республикаҕа ыарахан суһал тахсыан сөп диэн оттон уже Россия үрдүнэн биллибитэ. Онон түргэн оҕустук быһаарыы ылынан биһи сүүстэн эрэ тахха киһи буллахпытына билигин 562 киһи 564 штатная единица буолла. Ити туох улуустарынан. Онно техника онно үһүс сылын биһи ылабыт. Сылаахсын. Нацпроект экология диэн бар. Ол үлэлии турар. Онон 170 ахсааннаах техниканы ылан олоробут. Ол эрэ баар буолан оттон билигин этэргэ диэри дьигинэн баһаардары бу аҕуон хэттуон бырыһыанын биһи дьигинэн икки сукка иһигэр дьигин ону буларын испиппит. Онтон бу бүтэһик кэмнэргэ авиационнай баһаардарбыт элбээннэр именно населенный пуннарга чугас буоланнарыттан арый бытаардыбыт, дьон тиийбэт буолаалла. Мииннэргэ бар үлэлии сылдьыбыттара. Аны ити Ленскайтан, Сунтаартан, Ньурбаттан иһин дьону аҕалабыт эмиэ иһин. Оннук оттон маневрирование диэн ааттанар. Күүскэ оҥоробут. Билигин эмиэ ити Сунтар баһаардарыгар былаана илин эҥэртэн уолаттар аҕаллыбыт. Билигин оттон Ойуур баһаар ордук ханна күөдьүйэн турарый уонна ордук бу куттал суоһуур нэһилиэнньэҕэ чугас ханнык баһаардар этиэххин сөбүй? Оттон элбэх баһаар билигин иҥи турукка иһин биэр Усмай улууһугар бар. Хаамы улахан иэннээх, хаамы улахан баһаардар. Ол Алдаҥҥа, онно бу Үөһээ Бүлүүгэ уонна Миирнэйгэ. Уопсайа буоллаҕына, ити эппиттэрин курдук тыһыынчаттан таха киһи үлэлии сылдьар. 360-тан таха киһи буоллаҕына федеральнай күүс, авиалесохрана. Онно 500-тэн таха киһиттэн туох атын регионнартан кэлэн эмиэ үлэлии сылдьаллар. Бу билиҥҥи туруккаттан 500-тэн таха 500 онно 380 тыһыынча гектар. Онтон былырыыҥҥыны кытта тэҥнээн көрдөххүнэ, баччаларга 1300-тэн тахха этэ уже, 1380 баһаар этэ. Онно 3 миллион 800 гектар этэ уже. Если маннык просто маннык тэҥнээн көрөр буоллаххына, быйыл балаһыанньа быдан ордук. Хомойуох иһин биир случайдаахпыт, хоромньулаах гынан баран мин ханыахпар, бэйэм ханыахпар балаһыанньаны билин тутан олоробут. Арыылаахха билигин балаһыанньа арыы оскуйда. Куттал суоһур дуу? Оскуйда, канан баран иһин бир куттал иһин бир бар диһаныгыт. Ол иһин баллаҕына туох бар күүсүллүү сылдьар, вертолеттер икки B-200 самолет бар, бирнеге. Эми баһаарга үлэлииллэр. Онно бүгүҥҥү диэри Ми-26 эми үлэлии сылдьыбыта. Онно вертолеттер эмиэ бааллар. Очотугар ол били үрэҕи уҥуордаан кэлбит баһарбыт үрэх нөҥүө бар. Үрэх нөҥүө бар. Онно тыал уларыйдаҕына, күүһүрдэҕинэ эмиэ инник же ыксал үөскэтиэн сөп диэммит оттон биһи хэрэнэн күстээх үлэ бара турар билигин. Ити үрэх уҥур. Оттон хордах ылан олоробут. Оттон аҕыйах хонугунан оттон локализация, ликвидация буолуохтаах. Би хөмөлөттөр кэлэннэр икки хөмөлөт үлэлиһидерди. Мирнеге эмиэ. Икки мирнеге баллар. Икки мирнеге баллар. Күндү көрөөччүлэр, билигин биһиги салгыы биэриибит бастакы тохтолугар барыахпыт. Ол кэнниттэн кэпсэтиибитин ыытыахпыт. Ханатыбыт бүгүн биһиги бу ойуур баһаардарын тула кэпсэтэ санаа тастаһа олоробут. Быһа эфиргэ үлэлиибит. Йордан 2 9 7 уонна WhatsApp-пытыгар этиилэргитин, санааларгытын суруйаарыҥ, эбэтэр быһа эфиргэ кэлэҥҥит үллэстээриҥ. Кэлэр түһүмэхтэргэ биһиги оттон бу халлаан туругун, итиэннэ бу ойууру чөлүгэр түһэриигэ онтон да атыны таарыйыахпыт, сырдатыахпыт. Биһиги кытта бииргэ ол. Саха телевидениетигэр бүгүн киэһэ биһиги ойуур баһаардарын тула олох үһүгэр биэриигэ кэпсэтэ олоробут. Реклама тохтобул кэнтэн биһиэхэ көрөөччүбүт эрийэр. Кини таһаарыаҕын истиэҕиҥ. Истэбит. Алло, үтүө киэһэнэн. Так, үтүө киэһэннэн. Дорообо. Докторова Яна Никитична Дьокуускай куорат олохтооҕо ыйытабын. Хөп, Яна Никитич, истэбит. Ити мин былыр уоту хахалар умуоралларын элбэхтик истибит. Улахан баһаардары. Умуоралларыгар кинилэр ити минерализованная полоса диэни уонна умайа турар сирин хаһан да умуорбаттар. Умайар буоллу умайдын дииллэр. Ол кэриэтэ тэйэн бараннар, бэлэмнэнэннэр уот хайа диэки барарынан утары уот ыыталлар. Билигин ити тоҕо кыаллыбатый, тоҕо итиччэ киэҥ сиргэ баран хааларый? Хөп, махтанабыт ыйытыыҥ иһин. Руслан Захарович, эйттэн интириэһиргиэххэ. Бүгүҥҥү күн хастыырдаҥа турган 16 баһаар бар диэн иһиттилэрди. Бүгүҥҥү күн туругунан баһаар хайдай уонна туохсан балаһыанньа. Упсанан балаһыанньа кэпсиир буоллахха дьарыылаахтан хаалааппыт дии. Дьарыылаах это эрдэттэн это угроза бар диэн хабаҕаланар этэ. Ол иһин буолла биһэрдэттэн буоллаҕына Алмазнайтан, Чернышевскайтан, Светлайтан уонна Мииниттэн Мэтиэттэн баһаар массыыналары бэлэмнээбиппит. Аҕалан уонна байыастар турбуттара. Онтон ити күүстээх тыал түһэн кыым быраҕан ити хомойуох иһин построениелар ити туохтаатылар уокка былдьаннылар. Но дальше это бу службалар эффективно үлэлээннэр дальше уот ыыппатылар диэн. баҕарабын, херетихпин баарабын. Табын бу ойуур баһаары былырыын биһиме ойуур баһаардарыгар мээдьэхэй үлэлээбиппит. Биһи бу Ил Дархаммыт поручениетынан эбии бу быйылгы баһаарга диэн бэлэмнэнэммит 285 киһи киһилээх штатнай группировка диэн тэрийбиппит. Ону таһынан хүббе биир единица малый лесной пожарный комплекс диэни ылан, ылан олоробут, билигин оройуоннарынан тарҕатаммыт. Ону таһынан 31 устука баһаарнай массыыналары, автоцистерналары ылбыппыт. Бу то баһаардарга бу Хунтаар баһаарыгар бу Наахараҕа эмиэ угроза буола сылдьыбыта, аҕыйах хонуктааҕыта. Бүгүҥҥү күҥҥэ угрозаны бу устан турабыт. Уже населенный пункка угроза суох диэн буолла. Ону таһынан ото биһи подразделениеларбыт билигин Среднеколымскайга, Налимскайга үлэлии сылдьаллар. Уонна Чагдаҕа, ити Алдан оройуонугар. Ону таһынан ландшафтный пожар Аартыкка Өймөкөөн баһаарыгар биһи подразделениеларбыт уонна служба спасения подразделениелара үлэлии сылдьаллар. Ити көрөөччүбүт эриэн ыйытыы биэрдэ дии, баһаары умурууруу ньыматын. Ини тоҕо туттубаттар диэн кини токулуһар. Ити ньыманы эрэ туттарбыт үксэ диэн эппиэттиэхпин баарабын. Биһи туохпут территориябыт аһара улахан. Оны ити B200-нан или там вертолетынан сливнойунан иин киһи кыайан умулларбат баһаардарбытын. Олейн ити этерин курдук иитээччи этерин курдук инник мобилизованный полос оҥорон баран биһи утары баһаары эмиэ инник уот ыытаммыт тохтотобут. Сөп. Ньыманнан үлэлиибит. Сибир көрөөччү биһи харыйар истэбит, үтүө киэһэ буоллун, эпиргэ таҕыстыбыт. Дора Дораба. Туох диэн этэбин? Бу Дьулустан Иванович этэр ол туох улахан Россия резонанс таҕыста диэн бу биһиэхэ ол үс түөрт биэс дьиэ оннук буолбатах. Забайкальеҕа бөһүөлэк бөһүөлэгинэн умайар этэ. Сэтиэнэхтэн. Ону то нуучча дьоно барахсатта билбэттэр буолла сэтиэнэх диэнэ. Ол буораах буолла, буораах. Онон элбэх Забайкалье улахан алдьархай иэдээн буолбута. Онон буоллаҕына төчү биһи сэтиэнэҕэ эмиэ туохтан уматары олох болоҕут хайыыбыт хаамай противопожарнай туох ити сэтиэнэҕинэн кутталлар дьиэ таһыгар. Ону туох диигитий? Хөп өйдөөтүбүт. Ирман Ремьевич ыйытыытыгар Итини туох диэх ханаал ити эмиэ хэпкэтэр. 2015 сыллаах ити бу тахсыбыта. Забайкалье онно элбэх быһыылай деревня уйбута дии. Өйдүүргэ курдук. Хоромньу буола тахсыбыта Россия бюджетиттэн 4,5 миллиард өйдүүрбүн курдук орсход ааспыта, буолбута. Онтон ыла өртөөһүнү бобон тураллар. Россия үрдүнэн бүтүн. Атаха хаһы уопсайынан өртөөһүн наада биһиэхэ били тыа хаһаайыстыба даҕаны онно ити этэргэ диэри харыстанарга даҕаны эрдэттэн уматан бэйэ көрөн истэн уматарга уматарга наадалаах диэммит туруорса сылдьабыт баччааҥҥа диэри гынан баран оттон хокуон баар хокуону көтүрэ иликтэр ону ити өттүгэр оттон үлэни халыахха наада диэн саныыбын. Өп, Вячеслав Егорович, үтүгээн. Үтүгээн. Оттон экологияҕа, осыны байылҕаҕа өр опыттаах үлэһит буолаҕын. Бу Растим лестин билигин тэрилтэн халыйан олороҕун. Ити баҕар өртөөһүҥҥэ даҕаны баар тугу эбэн этерим буолуо. Өтө мин хетте устатыгар уот баарын, ойуур баарын утары охсуспут киһибит. Онон ити үрдээх Биһиэхэ эригэр диэххэ наада территориябыт ойурбут киэҥ буолан ити вопрос үрдээх ытыытык турар. Ону хомойуох иһин бу систиэмэ ыһыллыытын кэмигэр тоҕуону сылларга систиэмэ ыһыллан манна үлэлиир тэрилтэлэр үгүс өттүлэрэ ол иһигэр ойуур хаһаайыстыбатын киэнэ бу гидрометслужба даҕаны дьонноро итини систиэмэлэрэ ыһыллан аҕыйаан көҕүрэтэн уота охсуһуу улаханнык айгыраан турар кэм этэ. Бу билигин мин үлэлии сылларбар олох биһи 165 эрэ просветис десантник диэн үлэһиттээтибит. Ону таһынан 105 киһи бу Дустан Иванович салайар ГАУ Якут ресурс тэрилтэтигэр баар. Ханнык даҕаны нормативка эппиэттээбэт. Ол иһин дьэ ол хуллартан лабыһа туруорсан туруорсан бу Методика распределения субвенций диэн ити субвенцияны ылыы методиката олох сыыһа оҥоһуллубут диэн ону дакаастааммыт ол сэттэ сыл тухары барытыгар киирсэн кээппит. Ону оттон республика салалтата, республика Ил Дархана, оччотооҕу Егор Афанасьевич даҕаны, правительство председателя Данчикова, Галина Иннокентьевна даҕаны ити вопроска элбэхтик туруорсубуттара даҕаны. Тус бэйэм буоллаҕына мин туохха тиийэммин Госдума комитетигэр, анал комитетигэр, тустаах комитетигэр онно биир төгүл уонна Совет Федерации Акимов кытта эмиэ ити вопроска кэпсэтэн отчуоттаан турабыт. Ол гынан баран улаханнык хамсааһын кыайан таһаарыллыбата. Ити ол быыһыгар туох диэн өттөөһүн боппуруостарын эмиэ туруорулла сылдьыбыттар. Оттон ити былырыын улахан умайыы кэнниттэн дьэ Айсен Сергеевич туруорсуутунан ити боппуруос быһаарыллан быйыл улахан күүс элбэх үп-харчы көрүллэн балай да улаханнык республика иһин кыах үөскээтэ. Ону мин бу все-таки олох туора киһи буолбатахпын, инньэ иһин кэтээн көрөбүн, бу баһаардар баралларын. Ол кэтээн көрдөхпүнэ, быйылгы дьылга үрдээх тэрээһиннээхтик үчүгэйдик хаҕалаан испиттэр. Холобура, һааска өттүгэр баһаар тахыбата. Ити ыам ыйыттан хаҕаланар турук баһаардар. Ыам ыйа практически баһаар олох практически тахыбата. Бэс ыйга оттотун дьиэгиттэ ити кыралаан баһаардар тахыбыт Рустам Иванович эппитин курдук барытын сөптөөхтүк дьаһайан бириэмэтигэр умулларан испиттэрэ. Авиа Сахарана дьонноро бары үлэлээннэр үндээх үчүгэйдик ити туохтаан испиттэрэ бу туоха кэлэн кыдьык бу хэттэ устатыгар мин маннык хылаас күннэр дьыллар турбуттарын өйдөөбөппүн. Конечно, хылаас күннэр дьыллар турбуттара бу гынан баран бу ыйынан буолбакка бу ыйтан ордук кэмҥэ тут бу маннык хылаас улахан 32, 34, 35 градуска тиийэ хылаастар тураллар. Ити биллэн туран уоппар итир улахан тугу үөскэтэллэр. Кыах биэрэллэр уот барытыгар. Ол особенно бу этиҥтэн. Уонна этиэхэ наада быйылгы дьылга дьонтон барыы биричиинэтэ, уот баһаарын барыытын биричиинэтэ практически олох аҕыйах бырыһыанылар. Урут примерно түөдөн алтайын бырыһыаны буолар этэ. Бу дьон киэниттэн түөдөн үс бырыһыана этиҥтэн диэн буолар этэ уонна үгүс онтон атын баһаардар холобура биллибэт биричиинэнэн бараллар диэн чэ дьон дьалаайыттан иин онтон мантан барыллыбыт хоркото кыайан дакаастамакка хаалан хаалар түгэннэр суох буолбата этэ бааллар этэ. Вот онтон ити арыылаах иһин ылан көрөр буоллахха хомойуох иһин туох диэхэ наада. Үгүс олохтоох дьаһалта халалтата уонна ити особенно промышленный оройуон халалталара бу баһаар оҥорор ойуур баһаарынтан көмүскэнии боппуруостара улахан хитэ-уолта биэрбэттэриттэн таҕыста диэн быһаччы этиэхпин наада. Тоҕо диэтэххэ ити буолбут баһаар баара 3-4 километрдээхэргэ турбут баһаар. Ону эрдэ булбуттар, бэтиҥтэн испитин булан бараннар, сарсыардааҥылыттан улаханнык кыайан дьаһалбаккалар, дьону иин эрдэттэн туруоран таһааран умулларбаккалар, үрэх үрэх буолла, эти өрүс буолбатах эбит. Баара отучча үтүөдэн үчүгэй метргэ диттээх буолла, көрдөхө. Ону туораан бу мэһэйдээх диэн туорааннар барбаккалар ити баһаар таһаардылар диэн. Ити бииринэн баһаар умулларыытын туохтарын ньымаларын билбэттэриттэн уонна баһаар бу хайдах хайдан барыахтааҕын хитэ кыана биэрбэттэриттэн таһаардылар диэммин бэйэм сыаналыыбын. Бу баһаарынай чаастар баһаарынай чаастары аҕалан бараннар бу кэтэһэн турбуттар. Бу баһаар манна кэлэрин кэтэһэн турдахтар. Отон күүстээх тыл үөскээтэ даҕаны ити быыкаайы үрэҕи хайа баҕарар быраҕар ити противопожарный разрыв диэн ити дьиҥинэн оҥоһуллар ити туох бу сиринэн кэлэр баһаардарга эрэ. Аналлаах быыкаайы ол биэн алты сантиметр кэтиттээх сири ханнык баҕарар баһаар түргэнник ааһар эбит. Онон буоллаҕына холобура мин этиэм этим туох диэммин. Маны үчүгэйдэн аастаан көрүөххэ наада уонна эрдэттэн дьаһалланнар дьону ыытаннар кыра эрдэҕинэ умулларбыттара эбитэ буоллар итинник ньучаат уонна итинник улахан айдаан таххыа этэ. Оччо республика бочча үрдүк олорон иһэн мүччү тутан истэ диэммин мин бэйэм саныыбын. Итиннэ МЧС салалтата, улуус салалтата тустаах миннэ оройуонун кинилэтэ. Тустаах миннэ оройуону үрдүттэн олороннор, көрөн олороннор хитэ дьаһалбатахтарын түмэр ити баһар таҕыста. Биир өйдүүбүн, ол эрдэ аҕалан муспут туохтара баһаарнай техникалары иннere то баар буолан ити өссө быыһаатахтара дии. Дэриэбинэ бүтүннүү мойа этэ буолла. Өссө улах улаханнык туохтаабыт ол эрдэттэн бэлэмнэммэтэхтэр ол күүскэ мойа этэ буолла. Ону өссө итинник икки биир икки диэн умайыы тахсыахтааҕын итэппитим курдук эрдэттэн баһаары бэйэтин умуллара дьаһаллыахтаахтар. Кэтэһэн олоруу буолбакка баһаары бэйэтин хайдах гынан умулларыбыт диэн өйдөбүл олох түүн булаат даҕаны ыраас оннук дьаһалы ылбытынан барыахтаахтар этэ. Ол кыаллыбатах диэн бэйэм толкуйдуум. Сөп, анаҕын иһиттибит. Бу Вячеслав Егорович кини ханаатыгар атын ыалдьытарбыт хоруйдуулларын биһиги реклама тохтобул кэнниттэн биэриэхпит. Билигин реклама тохтобул кэнниттэн эргиллиэхпит. Час пол олохтоох бириэмэ Дьокуускайга биһиги ойуур баһаардарын тула бүгүн олох үһүгэр биэриигэ кэпсэтэ олоробут. Оттон реклама барыы иннигэр Руслан Захарович биһиэхэ хэтте сыл үлэлиирим тухары маннык уйаастар турбуттарын бэлиэтээбитэҕим диир. Маннык отун күн дьыл туругар туһунан бүгүн биһиэхэ кэпсии ипсии ылдьытаахпыт. Уопсайынан бу кэлиҥҥи сыллары даҕаны ылан көрдөххө, иһин куйаас күннэр турдулар дии. Былырыын отой кураан күн дьыл буолбута. Бу кэлиҥҥи сыллары уонна быйылгы сыллары эттэххитинэ. Так, 2017 сылтан вообще республика үгүс өттүтүгэр среднегодовой температура 1-5 градус үрдүк буолла быһылларга да. Онтон бу бүтэһик 2 сылга Онтон ити да ити 5 сылга даҕаны особенно сылаас сайыннар буоллар куйаас почвенная засуха, атмосферная засуха, чрезвычайно высокий пятый класс пожароопасности, эти опасные явления аҕаллар. Уонна ну, сильная жара диэн явление бар. Олор сылтан сыл аайы бэлиэтэнэллэр бу бүтэһик сылларга. Уонна тоҕо диэтэххэ диэ сайын обычно биһиэхэ сылаас сылгын кэлэр Монголияттан, Китайтан, Казахстантан. Ол тахсан биһиэхэ биһи территориябытыгар блокирующий антициклон үөскүүр. Кини үөскээтэҕинэ ити салгын өссө сылыйан биэрэр. Уонна кини туох тохчилери улаханнык хамсаабат биир сиргэ турар диэххэ сөп да кырдык халбарыйан сөп уонна уһуҥҥу бириэмэҕэ устойчиво турар. Ол оннук бириэмэҕэ буоллаҕына биһиэхэ хайа да циклон аһарбат, ол иһин кураан буолар уонна температура онтон итинник үрдүк куйаастар буолаллар. Быйылгы сыл эттэххинэ? Быйылгы сылга буоллаҕына итинник блокирующий циклон июнь саҕаланыытыттан үөскээбитэ биһи территориябытыгар эмиэ олох халбарыйбакка турда. Ол иһин үгүс районнарга отут, 37, даже 38 градуска кыһылыйар. Онтон бу прогноз өттүнэн эттэххинэ, бу күннэргэ как раз уларыйыы буола турар. Ити антицикломмут мөлтөөн, илин халбарыйыахтаах. Ол халбарыйдаҕына биһиэхэ соҕурууттан уонна хотуттан Оттон соҕурууттан билигин бастаан бу күннэргэ как раз былыттар тахсан иһэллэр. Онтон бу күннэргэ хоту тымныы Арктика салгына хоту бастаан кэлэр, онтон арҕаа нэдиэлэ ортотугар и нэдиэлэ бүтэһигэр киин улуустарга тахсыаҕа. Онно куйааспыт 35 градустаах куйааспыт түмүктэнэр уонна нуормаҕа дылы түһүөхтээх. Очутугар бу күннэргэ 35-34 градустар туруохтара да куйаас. Ол бүттэнэн түмүктэннэ пока. Очутугар хүрбэччэннэн мугурдунабыт дия. От ити биһиги температураны таарыйдыбыт. Оттон ити тыал күһүрүүтэ холобура хүрбэччэ метр түргэннээхтик үрүүтэ онтон да атын үөһэ көрдөрүүнү бу нэһилиэнньэлээх пууннарга Хэрэтии үлэтэ, тиэрдии үлэтэ ити өттүн кыратык таарыйыаххытын сөп да? Биһи системабытыгар 99 метеорологическай станция баар. Кинилэр күн-дьыл уларыйыытын барытын бэлиэтии тураллар уонна туох эмэт ну, күүстээх тыал иин буоллаҕына биһиэхэ штормовой оповещение ыыталлар маннык буолла диэн. Биһиэхэ оннук штормовой ситуация кэллэҕинэ биһи уже прогноһунан көрөбүт. Бу тыал ханна барыан сөбүй холобур. Уонна уже бэйэбит предупреждайдыбыт схема доведения опасного явления диэн баар. Онно уже схеманан үлэлиибит. Правительство ыытабыт, МЧС ыытабыт и так далее, да. Хөп. Иван Андреевич, бу күнү жыл кэтэн көрөштөр кытта эмиэ быһаччы үлэһэ буолла. Биһи быһаччы быһаччы үлэһэбит. Бу именно тыал өттүнэн эттэххэ бу бу 35-34 градус куйаас буолбутун кэнниттэн тымныы фронт кэллэҕинэ иһин биир күүстээх тыал кэтэһиллэр. Ону таһынан бу тымныы сылаас салгын охсуһуутугар этиҥ, этиннээх ардах туох үөскүүр диэххэ наада диye. Онон бу туох истибиккэ курдук бу маайыттан биһи экспериментальнай искусственнай ардах ыҥырар самолет үлэлэтэ сылдьыбытын эрдэ эмиэ кэпсиин дьыппыт. Ол курдук бүгүҥҥү күҥҥэ биһи уопсай бу маайыттан үбэ биэс булет оҥордубут. 130 чааска государственный контрактаахпыт. Билигин уже түмүктүүр үлэ сылдьабыт. Билигин үс төрт көтүү хаалла. Бүгүн бу Алдаҥҥа бу Чагда аттытыгар баар баһаарга бронь үлэлээтэ бу самолеппут. Ону тэҥэ бу авиалесохрана кэччэтинэн эмиэ биир иккис бу искусственнай ардахаҕара самолет үлэлии сылдьар. Сөп өйдөөтүбүт. Аны холобура бу былырыын олус улахан иэннээх баһаар ойуурдары суох гыммыта биллэн турар бу маны чөлүгэр түһэриигэ эмиэ туспа дьаһаллар, үлэлэр ыытыллаллар. Холобура бу маһы үүннэрэбит диэн хакылы эттэххэ диэн Растим лес диэн тэрилтэ. Ол сан бу манна эһиги хайдах туох көрүүлээххит чөлүгэр түһэр. Ити умайбыт ойуур барытын чөлүгэр түһэриигэ эгин хайдаҕай? Отут мин ити департамеҥҥа халайыы үлэлиир тахпын олохтоох дьаһалталартан этиилэ киирэллэр этэ. Бу уот сиэбит тыаларыгар хорох ирдэбитигэр мас олох үүммэт диэн. Хорох ирдэрэр буоллаҕына уот сиэбит тыаларыгар эмиэ ити хас да 200 сыл ааспытын кэнниттэн уже туох арааһынай сэппэрээк иин хатыҥ иин мастар үүнүүлэрэ хаҕаланар. Онон кэтээн көрдөххө холобура хорох иргэ үүнэ хорох иргэ үүммэт эбит. Тибиирэ киһинэн була уруу оттон биһи бүгөлөрбүт баһаар барбыт сиригэр сир аһа үүнэр диэннэр өссө хоруйан сир аһын үүннэрээрилэр кыратык тыа баһаарын хоруйан ыытар түгэннэр эмиэ баар оннук түгэннэр эмиэ бааллар. Тибиэҕэ диэн эһэлэрбит кэпсииллэр этэ. Маннык тыа баһаар буолан бу баһаарга манна моонньоҕон сир аһа дьэдьэн элбэхтик үүнэр диэн кэпсиир буолаллар. Вот оннук сирдэргэ элбэхтик дьиэнээппит даҕаны сир астаабыппыт. Оттон билигин буоллаҕына бу ким 2018 сыллаахха Россияҕа анал сокуон ылыллан турар. Сир баайын туһанааччылар, мас кэрдээччилэр холобура төһө иэннээх сиргэ маһы кэрдэллэр даҕаны, оччо иэннээх сиргэ маһы олордуохтаахтар диэн. Онон кинилэр үбүлээһинин бу сир баайын туһанар дьоннор уонна маһы кэрдээччилэр ону туһанар промышленнай төрүккэ олоҕуран туһанар дьоннор үбүлээннэр бу мас олордуута ыытыллыахтаах диэн дьаһал тахан турар. 18 сыллаах. 18 сыллаах. Ол дьаһал 19 сыллаахтан туоха киирэн турар. Онон хибээстээн буллаҕына түүлэ 19 сыллаахтан ыла Саха сиригэр эмиэ Сыаныбы Нерюнгри оройуонугар биһиги ол Хабаровскайга бар тэрилтэ. Олор 19 сыллаахтан кэлэннэр мас олордуутунан Нерюнгригэ 2 тыһыынчаттан тахса гектар бу ГАО Якут лесресурсы кытта дуогабардаһаннар бииргэ үлэлээннэр уже олордон ону кэтээн көрөллөр. Үс сыл устата кэтээн көрөн бараннар, онтон государственнай комиссия туттараннар бу чахчы бу үнүгэстэр манна силис тарданнар үүнэр кыахтаммыттар диэн оннук тугар тириэрдэн бараннар туттарыахтаахтар. Онтон итини бэйэ республикатыгар бу эмиэ сыыйа кыралаан тэриллэн эрэр. Мин холобура урук департамена халайбыт киһи быһыытынан ол ООО Якут лес Растим лес диэн тэрилтэ салайааччытын кытта бииргэ үлэлээбитим. Инньэ гынан кинини бу Саха сиригэр бэйэм ыҥыран аҕалбытым. Уонна ыҥыран аҕалан баран бу биһиэхэ олордуу маннык үлэ барыан сөп диэн. Кинилэр андах Дальнай Востокка Приморьенан, Хабаровскайынан олордоллор. Уонна бэйэлэрэ теплицэлээхтэр иҥин, бэйэлэрэ олордор бүнүгэстэри үүннэрэн таһаарар сиэмэтин иин хомуйан үлэлиир уопуттаах тэрилтэ. Ол иһин бу Саха сиригэр биһиэхэ итинник үлэ урукку өттүгэр ыытыллыбатах буолан, маны Саха сиригэр биһи хаҕалаатахпытына, кэлин дьоммут үөрэнэн киирэн барыахтара диэн өйтөн-санааттан ити дьоннору ыҥыран аҕалан ити үлэ тэрээһинигэр оттон үлэлэһэ диэбин. Саҕалааһыннар хайдахтарый? Саҕалааһын оттон ити эттим дии, үс сыл устатыгар ити икки тахса гектар уол тэрилтэ олордуутун киэнэһин куһаҕана суох. Онно хокуон буоллаҕына араас көрүүлэрдээх. Итиэхэ наада холобур бу Саха сиригэр сир баайын туһаммыт дьоннор атын региоҥҥа төһө иэннэ манна Саха сиригэ кэлбит мастарын атын региоҥҥа эмиэ дьоннор олордуохтарын сөп. Атын регионнар уопуттаах дьоннорун кытта итинник мас олордор дьоннорун кытта договор түһэсэннэр атын региоҥҥа олордуохтарын эмиэ сөп. Эбэтэр биһиэхэ атын регионтан холобур Магадаантан биһиэхэ эмиэ ылан эмиэ олордуохпутун сөп. Ону ити эмиэ хас арааһына итидик өрүттэрдээх нюанстардаах. Онон буоллаҕына билигин биһи туох диэн толкуйдуубун. Мин бэйэм бу Саха сирин тус маһын сиэмэтин, тиит мас сиэмэтин, бэс мас сиэмэтин хомуйан, бэйэбит ону үөрэтэн, ол олохтоох сиэмэбитин сахабыт сиригэр олордор буоллахпытына, ол ордук көдьүүстээхтик силис тардан үүнэн барыан барар, барар диэннэр биһи учуонайдарбыт этэллэр. Урукку кэмҥэ ити 90 сылларга, 70 сылларга ити институт биологии ити боппуруоһунан дьарыктанан үөрэппиттэрэ. Онон биһиэхэ рекомендация оҥорон тураллар бу маннык олохтоох сиэмэнэн. хомуйуунан дьарыктанан ол олохтоох мас сиэмэтин ылан онон үүннэриини ыытыахха наада диэн. Ол сүбэлээһиннэр ылына быйылгаттан аны тиит мас сиэмэтин уонна бэс мас сиэмэтин хомуйан нэһилиэнньэттэн уонна бэйэбит бу ойуур хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин нөҥүө хомуйаммыт тутаммыт атыылаһан ыламмыт кинилэр хомуйан биэрдэхтэринэ биһи атыылаһан ыламмыт ону тугунан туораҕынан хомуйабыт биһиги ол туораҕынан хомуйан баран ону Хабаровскайга диэн куурдан хатаран сиэмэтин ылан онтон анал лабораторияга сертификациятын ыыттаран бу мас үнүгэһэ бу сиэмэттэн үчүгэйдик таххыан сөп диэн түмүк тээх сертификат ыллахпытына ол сиэмэтиттэн үнүгэс үүннэрэммит хахай диэри аҕаламмыт олордуохтаахпыт. Оннук үлэни хаҕалаатыбыт. Оннуттан ити бассаап нөҥүөҥүн, хаһыат нөҥүөҥүн кыра-кыралаан үлэлэр бараллар. Онон биһи бу билигин туох диэххэ өбүй ити үлэбит кэлэр өттүгэр улахан кэскиллээх үлэ диэн бу өскөтүн билигин бу дойдуга экономическай, политическай балаһыанньа уларыйбакка ити политика салгыы ыытыллар буоллаҕына бу улахан кэскиллээх үлэ уонна биһиэхэ аҕа эригэр улахан туһалаах буолуо этэ диибит. Хэв Вячеслав Егорович, махтанабыт. Билигин биһиги төлөпүөнү ылыахха. Алло, үтүө киэһэнэн. Алло. Истэбит эбиргэ таҕыстыгыт? Алло. Истэбит. Дьулустан Ивановичтан ыйытыахтаахпын. Бу куорат олохтооҕо Бурцев Иван Сергеевич диэммин. Марха баһыгар уот баар дуо диэн. Итиннэ иэдээннээх ядернай саахал буолбута кыайан хараллыбакка турар. 160 гааҕа өлбүт тыа турар радиацияттан. Ону оһуобай хонтуруолга ыллыбыт дуо диэн. Иэдээн буолуон сөп диэн ыйытабын. Хайдах балаһыанньалаахтый? Ыйыта өйдөнө да? Бүттэ. Сөп. Оттон ыйтан иһэн махтал. Ити эстириилэри барытын биһиттон кэтэн кэтээн көрө олоробут. Ханан эстибитин билэбит, координататын билэбит. Мииннэйгэ онно атын улуустарга даҕаны ити Кэбээйи улууһугар иин. Онно оттон билиҥҥи туруккаттан онно баһаар буола илик диэн көрөбүт. Онно баһаар буоллаҕына биһин тон хайдах харыстанан хайдах үлэһиттэрбит туохтаах буолуохтаахтар маскалардаах буолуохтаахтар специальный. Тон эмиэ Хонтуруолга хонтуруолга тутан олоробут. Кэлиҥҥи сыллары ылан көрдөххө, холобура ити баһаар үксүн төрүөтэ этиҥнээх ардахтан, кураантан диэн этэллэр. Быйылгы баһаардар бырыһыаҥҥа урдаха хайдаҕый? Ким хайда баһаарын эбий холобура кураантан этиҥнээх киһи илиититтэн күөдьүйбүт баһаардар. Уопсайынан биһи республикабыт олох ураты республика, субъект. Атын регионнарга, например, тоҕуон оҕуон бырыһын дьон дьалайаҕыттан тахсар былааны биһиэхэ наоборот тоҕуон тоҕуон биэс бырыһыана былаана этинтэн тахсар. Онон хылахсын оннук хаас онно күһүн дьон буруйуттан тахсан иһэп бу баччаларга хайын ортотугар онтон барыта үксэ этин диэн этэбит. Этиэххитин Атын грузопеленгатордар диэн бааллар. Билигин договордаахпыт авиалис охрана. Онон бу хайдах этиҥ ааспытын биһи уже күн ахсын көрө олоробут. Эмиэнник туох курдук бу гидромет курдук биһи ханнык биэрэллэр. Ону ол иһиринэн ааспыт сирин көрөн барыммыт оттон прогнозтуубут. Примерно манан баһаардар тахсыахтарын себебит диэммит. Ону оннук буолан тахсар. Иккилии, үстүү, түөртүү баһаардар таххан кэлэллэр. Икки, үс хонугунан иин тахсаллар. Тыал үрэн. Сөп, иһиттибит. Арыылаахха эргиллиэхпин баҕарабын. Холобура ити дьиэлэрэ, хаһаайыстыбалара уога быдьаммыт дьоҥҥо туох ханнык кэмэ көрүллүөҕэ уонна төһө түргэнник инньэ хайдаҕый? Хорумньуну уопсаны ааҕыы үлэтэ бара турар буоллаҕа дии. Оттон руководство Асен Сергеевич Николаев бэйэтэ эппитэ эмиэ. Бу хааччахтаммыт дьоннор 100% оттон иһин биир республикаттан оройуонтан көмө ылыахтара диэн бу этиллэн турар. Билин туһанаах министерстволара үлэлэһэн дьылар. Билин оройуон бу арыйт буоллаҕына бу акталарын тойдорун биэрэннэр уже бу механизмнар уже бааллар. Былырыҥҥы бэс көлкенин хора ылан уже механизм бар уже проработано улен бу хааччахтаммыт дьоннор көмө ылыахтара диэн этиэххэ. Тутатан ылыахтара. Эти ойууруйун эриге эмиэргилиэххин баҕарабын. Холобура, Төһө кэминэн холобура уһаан туосана ити өттө хайдах барар ити систематын ырытыаххара. Оттон осунан бурдук биһи саха эрин маһа мин бэйэм токуйдуурбунан биһи кэлэр көлүөнэбитигэр төһө кыалларынан деловой мас буола үүнэр мастар олордоотуохтаахпыт. Ити сүрүннээн тиит мас уонна бэс мас. Биһиэхэ баҕа эригэр. Онон холобура тиит маһын примерно 120, 130 сылынан деловой мас буола үүнэн таххар. Ол эбэтэр биһи хас да көлүөнэбит анараа өттүгэр инники көлүөнэбит 130 сылынан кэлэр көлүөнэ онно бэлэмнээн бу маһы үүннэриэхтээхпит диэн өйдөбүллээх. Но гынан баран дьэ ол иһин билигин мин дьоммор этэ сатыыбын, коллегаларбар биһи маһы олордуохтаахпыт бу киин оройуоннарга диэн. Уонна сүрүннээн мас биһиэхэ үчүгэйдик үүнэр сирдэрэ соҕуруу туохтарбыт оройуоннарбыт Ленскэй, Өлүөхүмэ, Алдан, Уус Майа, Амма ити оройуоннарга үчүгэйдик төһө кылларын олордо сатыахтаахпыт уонна бу киин оройуоҥҥа Нам ити уонна Заречейн оройуоннары олордо. То биллэн туран биһи хоту оройуоннарга иһин чуоккай барбаппыт, ол иһин хоту оройуоннарга мастар деловой мас быһыытынан үүнэн тахсыылара практически суох. Климаттара. Климаттара. Онон итинник үлэ бардаҕына биллэн туран ити улахан кэскиллээх үлэ быһыытынан биһи бартын көрүөхтээхпит уонна итиннэ кэлэр өттүгэр бэйэбит республикабытыгар семенной станция курдук үөскээн таххара буоллар диэн баҕарабыт. Оччо бу манна хомуйарбытыгар биһиэхэ бэйэбитигэр бэйэбит дьоннорбут атыылаһан хомуйан манна бэйэбит олохтоох дьоннорбут үүннэрэн итиннигинэн дьарыктана буолла хаҥа үлэ миэстэтэ иһин тахыы тиэрити улахан көмөлөөх буолуо этэ диэн. Бу гынан баран биллэн турар ону бартын үгүс өттүн ырыынак бэрээдэктиирэ буолуо. Холобура биһини кытта маарыннаһар Хабаровскай бу Дальний Восток регионнара чэпчэки себестоимоһынан мас үнүгэһин атыылыыр буоллахтына биһиги онно кыаттарар буоллахпытына биллэн туран үнүгэһи олордууга итиннэ үүннэрэн таһаарыыга ыарахаттары көрсүөхпүтүн сөп бэйэбит эмиэ ааҕынабыт ити боппуруостары. Онон үлэни барытын расчеттаан турар рынок экономиката хайдах айдартан көрөн үлэ-хамнас тэриллиэхтээх дии саныыбын. Оттон эһиги кытта быһаччы үлэлииллэр дати? Биһиги кытта бииргэ. Биһи Растимлес тэрилтэни кыттаттан үһүс сылын үлэлиибит. Үһүс сылын үлэлиибит. Онно биһиэхэ анаан онно теплицалары туппуттара. Биһиэхэ анаан үүннэрэллэр ити мастары. Ону биһиэхэ аламмыт манна олордобут. Сыл ахсын оттон балтараа тыһыынча иһин курдук примерно тыһыынча курдук гектар олордобут. Бииргэ. Ону көрөҕүт истэҕит? Көрөбүт истэбит. Оттон ол иннинэ сокуон били көрөөһүн истээһин диэн суох этэ. Олортун, туттардын, бүттэ. Билигин буоллаҕына сокуону уларытаннар үс сыл өссө көрүү диэн киирбитэ. Вот үс сыл устата өссө көрөн истэн харайа сылдьыахтааххын диэн. Вот. Онон оттон ити үлэ бара турар. Ол үрдүнэн оттон ити эпиттэрин курдук улахан иэннээх ирдэр биһиэхэ умайдылар. Ону чөлүгэр киллэрэргэ мульчированиелаан да хайаан да ол ону эмиэттэн туспа программа баар буолуохтаах дии саныыбын. Былырыын холобур 7 миллион 900 гектар умайда диэбит республика үрдүнэн. Ол иннинэ эмиэ 5-6 миллион умайбыта. Бу бүтэһик сылларга улахан баһаардар. Ол Ол үлэни буоллаҕына эмиэ ханыахпар эмиэ туспа программа баар буолуохтаах Хаха иһэригэр онно хайдах эрэ араастаан онно ити бэйэбит сиэмэбитинэн ылан олордуохтаахпыт диэн этим баар. Оннук үлэ барыахтаах. Дебет оттон этэбит ити сүүс хас эмэ сыл улаатар кэлэр кэнчээри чаккоттон хойуу баай хара тыабытын хаалларыы харыстыах чинчилээхпит. Руслан Захарович, оттон уопсай балаһыанньа уонна бу ойуур баһаарын сезонун түмүктэниитэ, игин бу ойуур баһаарга үлэлии сылдьар бу уолаттар үлэлэрин хамнастарын иҥин кыратыктаарын астаххын. Да. Этилибитин курдук бу былырыыгы даҕаны, то бу быйыл даҕаны биһи ойуур баһаарыгар осунан бу Якутия ресурс авиалесохрана кытта тэҥ үлэлэһэбит. Холор бэйэбит эмиэ договордаахпыт Якутия ресурсы кытта. Баар аһарбытым курдук холор хас улуус аайы 35 улууска онно бу Дьокуускай куоракка биһиги штатная группа тэрийэн турабыт. Онну онно хоту улуустарга биэстии киһилээх техниканнан оборудованиянан бараларын биһи хааччыйдыбыт. Ону таһынан бу биһи үлэһиттэрбит биһин үксүн буолла техногенный баһаары кытта сибээстээх. Биһи үлэһиттэрбит буолла быйыл буолла специальный курс аастылар. Именно тушение ландшафтных пожаров диэн. Бу билигин 105 былырыын постановление олоҕуран холобура биһи бу ландшафтнай баһаардарга бу реагируйдурубут. Ол курдук холобура быйыл хүрбэһит да баһаарга уосанан привлекация гынныбыт, онтон хиттете ландшафтнай баһаарга привлекация гынныбыт. Тона техмомарам биһилэһэттэр бит тото бэлэмнэр любой ситуацияга ыксалга баһаарга уокка кыттабыт диэн эрэнэрик маарам. Биир көрөөччүбүт сураһар. Республикаҕа баһаар буола турар точкаларын картатын киһи ханна эмэ киирэн көрүөн сөп дуо диэн. Тоҕо нэһилиэнньэ киирэн көрүөн сөп дуо диэн холобура. Картаҕа. Картаҕа дьэ. Антон бу билигин еще ба программа оҥордо. Манна Министерство инноваций. Ону улус улус дьаһалтата то ИДДСтар онно бу ойуур хаһайыстыба үлэһиттэрэ бары көрөн олороллор. Онно карта, камералар көстөллөр, онно ханна ханан ханнык точкаларга баар, онно хас киһи дьэрэйин барыта көстөр. Ол үрдүнэн оттон общедоступная эмиэ карталар бааллар. Былырыын бары көрбүппүт, оттон биһиктээр ордук хайдаар нэһилиэнньэ билэр курдук этэ. Хаартыскаба ыыталлар этэ. Fires.ru диэннэр ити бааллар, ком диэннэр бааллар. Оттон онон эмиэ көрүөхтэрин сөп. А так бу авиалесохрана, онно биһи ойуур хаһайыстыба үлэһиттэрэ ИСДМ, ИСДМ диэн программанан биһи олоробут. Усейнан. Ити программа буоллаана федеральнай бюджетное учреждение авиалесохрана Москваҕа ити кинигэни аһардар. Онно буоллаана биһи бары пароллаахпыт, онон киирэммит көрөммүт маннык тэһийиэннээҕин, хайдах тыал үрэрин, иин барытын биһиттэн анализтаан көрөбүт. Эһиил күн-дьыл туругун киһи билигин кыайан сабаҕалаан сөптү кэлэр хайын маннык буолуоҕа диэн. Уонна холобура бу баһаардар сиргэ айылҕа уусанан дьайаллар да уларыйарыгар. Так. Инне хайдаҕай? Биһи биһи отделбыт буолаҕына прогноһу үс эрэ күннээх күн-дьыл туругун кэтиир уонна консультации 70 күн биэрэбит. Ыйдааҥҥы прогноһу Иркутское управление оҥорон ыытар. Сезонный прогнозтары биһи оҥорбоппут. Вот. Так климатический көрөн көрдөххө, Россия Росгидромет докладын көрдөххө, Россия үрдүнэн барытыгар сылыйыы бара турар диэн. Ол иһин эһиилги сыл эмиэ маннык буолуон сөп диэн. Куйаас буолуон сөп диэн. Да. Буолуон сөп диэн. Хөп, биһи бири утутубүттэрэ бу кэллэ. Күрәшләр биһиэхэ WhatsApp-ка эмиэ үгүһү суруйаллар, интириэһиргииллэр. Холобура, олорго киирдэххэ бу холобура хамнастарын даҕаны ыйыппыттар, хамнастара тэҥҥэ төлөнөр дуо диэн ыйыппыттар бу ойургул лиһижер уолаттарга. Урут түөрт сыллааҕыта бу биһи бигэ Вячеслав Егоровичтыын диэрдэхпитинэ полтора сыл сылтан ордук иһин биһи кыайан төлөөбөккө олорбуппут тэрилтэ. Ол аҕана Центрлес, онтон Якутлесресурс диэн буолбута. Билигин бу Айсен Сергеевич бэйэтэ холобур көмүскэһэн, үлэлэһэн, правительство үлэлэһэн, оттон бүтэһик үс сыл буолла да, бу үһүс сылбыт иэс хаалбат, бүтэһигэр барыларын төлөһөн, туох баар нэһилиэнньэҕэ төлөөммүт. Былырыын иччи улахан баһаардарга уоһэттэн аар тыһыынча киһи үллээбитэ. Это официальные данные. Ити сүрэх баҕатынан хамнас аахсыбыт киһи. Ол үрдүнэн өссө били добровольно кэлэн үллээбит киһи өссө элбэх этэ. Онтон ортотунан мин көрдөхпүнэ сыл где-то 5 тыһыынча, 5 аҥаар тыһыынча киһи үлэлиир этэ. Примерно былырын уһэттэн аҥаар тыһыынча. Ону бу били хыпаратын эттим дии, хас миллион гектар блин умай турар этэй былырын, билигин баттөһөнүн диэн. Онон былаана бүтэһик ылларгаттан итеттүөр үскө эле бара турар. Онно туруорсуу да барар. Арсений Сергеевич бэйэтэ ылсан тугу кытта Россельхозу кытта үлэлэһэр. Онон түтүтү били иэс хаалбат. Хаалыа да хуоҕа диэн мен эрэннэрем. Билигин доброволецтар бааллар дуу? Билигин доброволецтар бааллар, биһиэхэ тахсаллар. Ойуур баһаарыгар оттон үлэлиир баҕалаахтар. Кынан баран отто биһи бэйэбит күспүтүнэн оттон кыайан иһэбит диэн этэбит. Кинилэр баллаҕына ити көмө быһыытынан билиэн биирнэгэ көмөлөһө дьаллар. Нэһилиэнньэҕэ ууннаан, аһынаан, үөлэнэн. Илии-атах буолан. Илии-атах буоланнар. Оттон баһаарга буоллаҕына биһи мин бэйэм баҕа санаам диэн ону көрүүм диэн буоллаҕына профессионаллар үлэлиэхтээхтэр. Уопуттаах. Былырыын ити хомойуох иһиттэн ити бульдозерист уокка быдьанна. Бэҥэ. Онон буоллаҕына оттон уолбутун буоллаҕына бу хылы быһа соһоннор, сууттааннар бүгүн суут туга таҕыста. Дьаһал таҕыста. Онон буоллаҕына оттон бэйэм санаарбынан оттон дьон баһаарга бэлэмэ дьон баһаарга дьиҥинэн кыттыһыахтаах диэн кутталлардаах. Тем более эти улахан баайы туол тыал түһэр, үрдэ миэтэрэ верховойдуур профессионаллар үлэлиэхтээхтэр диэн бэйэм көрүүлэмдаахпын. Онон профессионаллар ахсааннарын эбиэххэ наада диэн Авелис Сахарананы биһи ахсааммытын бу билигин бу ахсаан эбиллибитэ диэн биһи дьигинэн 4 миллион гектарга расчеттанан эбиллибиппит. Онтон баллаана быйыл же биһиэхэ өссө 10 миллион эптилэр. 10 миллион гектар өссө биһи 4-тэн 5 миллиону билин харыстыһы дьабыт. 255 миллионтан. Аны буллаана эһилгиге 30 сылга диэри биһиэхэ өссө 4-5 миллиону сэбээригин алдар. Махтанабыт. Күндү көрөөччүлэр биһиги манан биирибит бүтэр түгэнэ чааһа мүнүүтэтэ тиийэн кэллэ. Сэргээн сэҥээрин көрбүкүтүгэр махтал. Барыта тэҥҥэ бу сайыммытын атаарыгын диэн этэбит хаал баҕарабыт. Сэргээн көрбүкүтүгэр махтал. Ытан олорун хаалымаҥ, сылбырҕатык ылдьыҥ, үлүмнэһэ үөрү көтө мэлдьи олох үһүгэр буолуҥ диэн туран биэрибитин түмүктүүбүт көрсүөххэ диэри.